Zedún añárar duniyar mazé asé dé Ruáingga ókkol, activist ókkol, foraleka manúic ókkol, akolbon héndilla danicwar manúic ókkol, beggúne kucíc goijjé dé Ruáingga koumor hókkan keéngorí wapesi aní fariyum dé héndilla ekkán juddo jihádor mazé boóut bosór ógiyé goi. Ehón Julai macór 14 tarikóttu lótiyoré Arkán Ruáingga National Council hoiyóre uggúa neillé, Junor 18 tarikót lótiyoré Arkán Ruáingga National Congress hoiyóre neillé. Ehón dini fathi Ruáingga koumor hókkoré loibálla búliyoré juddo jihád gorédde héçe bútore aiyédde Septembor macór 30 tarikór mazé UN or mazé uggúa miting óibar asé, ze mitingor mazé especial Ruáinggar torfóttu hotá hoibálla Ruáinggaré mouka dibou, aró héndilla Bormár mazé asé dé koum ókkolóre hotábattára hoibálla mouka dibou. Hé mouka híbaré hásil goríbálla búliyoré Ruáingga koumor activist ókkolé Arkán Ruáingga National Council hoiyóre Thungkinor torfóttu, Nesoliyongor torfóttu, héndilla zedún Ruáingga activist ókkol asé, éçe bútore dui bák óiyoré kessú Ruáingga ókkolé Arkán Ruáingga National Council ibár mataháte solér, ar kessú Ruáingga ókkol, activist ókkol Arkán Ruáingga National Congressor mataháte solér. Arkán Ruáingga National Congress hoódde ibáre lead gorédde MP U Shwe Maungor torfóttu. Arkán Ruáingga National Council ibáre lead gorédde Thungkinor torfóttu. Ehón Thungkin óite loi, Nesoliyong óite loi, héndilla dece bidece táke dé Ruáingga ókkolé milizuli Bangladecót lamiyoré Ruáingga refugee ókkolóttu ki zorurot óiye dé, Ruáingga koumor wapesilla búliyoré Arkanot keéngorí zaibou dé, hon mosálagan loi Ruáinggar hál neelibóu dé, yíanoré hotábattára hoibálla búliyoré Arkán Ruáingga National Council hoódde ítarar torfóttu delegation uggúa Bangladec Ruáingga refugee campor mazé giyé, hítara Ruáinggar loi hotábattára hoór, Ruáinggar loi solla mocuwara gorér, ziín refugee campot táke hítarar loi. Duniyadariye refugee ókkolór awazoré fúnibálla búli uggúa diyé dé mouka ibáre hásil goríbálla búliyoré Arkán Ruáingga National Councile yó kucíc gorér, Arkán Ruáingga National Congresse yó kucíc gorér. Dini kucíc gorédde, dini fathir torfóttu Ruáingga koumor hókkolla búliyoré kucíc gorédde, Arkán Ruáingga National Council zibá Thungkinor mataháte asé, eçé refugee ókkol loi, ítara loi milzul asé. Héndilla Arkán Ruáingga National Congress zibá MP U Shwe Maungor mataháte solér, ibár mazé yó Bangladec Ruáingga refugee campottu héndilla student ókkol, organization ókkol, héndilla mastor ókkol, beci refugeettu ódde online hotábattára loi Arkán Ruáingga National Congressor loi milzul óiye dé asé. Sailé dahá zadde refugir manúic ókkolóre dui bák gorí félaiyé Ruáinggar activist ókkolé. Kessú Ruáingga ókkolóre rifujittú Arkan Rohingya National Council e loiyé, ar kessú rifujire Arkan Rohingya National Congress e loiyé. Rifujire dui borat gorí félaiyé. Ehón bidecót asé dé activist ókkol, foraleka manúic ókkol, ítara yó dui part óiyoré kessú Rohingya ókkol Bangladecót lami giyé, ar kessú Rohingya ókkol Bangladecót no lamiyoré online or zoriya hítarar solla mocuwara, hítarar plan program solai zar. Ehón hotá óiye dé, añí Arkan Rohingya National Congress or mazé ekkán añí nize personal sual goijjílam, tarár live show mazé. E sualor juab fán zodi tuáñra fúinto sódde óile video ibár lamattú uggúa sai faribá tuáñra. Híbar mazé zaile ekkán sual goijjí dé, Bangladecót zaiyoré siyasot goríto buliyoré beci bála óito héndilla hoiyoré ekkán sual goijjí dé, sualor juabor mazé MP U Shwe Maung or torfóttu buzái di aiccé, hítara Bangladecót zaibálla kucíc gorér, hínor process jari raikké buliyoré hoiyoré juab diyé. E hotágan kiyólla fusár goijjí dé, Arkan Rohingya National Council zibá Thungkin Tharar torfóttu bana giyé, ibáre refugee camp ottu manúic ókkol asé dé hísafe, refugee camp ot añí mastor Kamal Hussain or loiyoré nize baze personal contact goríyoré hotábattára hoiyí dé hísafe Rohingya koume zanibálla buliyoré e hotágun hoó zar. Zedún duniyar mazé am Rohingya ókkol asé, ítarar torfóttu ekkán sual óiye dé, dec bidecór mazé asé dé Rohingya ókkol, activist ókkol, ítara Rohingyar am group ókkoloré kobul gorí noloó. Hén hoóiyoré sual asé, yían sók dahá duniyar mazé asé dé Rohingya ókkol, activist ókkol, héndilla Rohingyar am group ókkoloré inkar goijjé dé asé. Ze manúic ókkole ehón refugee camp ot lamiyoré Rohingya ókkolor loi solla mocuwara gorér, héçe bútore aksoriyot Rohingya koumor zibá duniyar muntu duniyaye gonedde Arkan Rohingya Salvation Army, ibáre héndilla hóraf uggúa organization hísafe ítara mochúr gorí duniyaidarir muntu elan goijjé dé asé. Zetará elan goijjíl manúic ín ehón Bangladec Rohingya refugee camp or manúic ókkolor loi miliyóre Arkan Rohingya National Council ibá banaiyóre Rohingya refugee re modot goríbou hoiyóre ítara refugee camp ot laimmé dé. Arkan Rohingya National Council ibár matahate ze Rohingya refugee ókkol ham gorér hítarar loi contract gorí hotábattára hoiyí dé mastor Kamal Hussain zibá asé, ibár loiyóre añí hotábattára hoiyí. Ibáttu mot sóbal goijjí dé héçe, boóut dhoilla hotábattára ókkol hoó hí óiye. E jiníssan zanibólla kucíc goijjí dé, yar ageyó boóut organization ókkole héndilla ham horos goríbou hoiyóre boóut dhoilla gorí giyé. Zehón refugee loi miliyóre ham gorí zar buli hoór, itará am Rohingyaye fosón goré dé héndilla am group ókkolor fuañrati itarár honó héndilla ham horos goríbar moksod asé né, yíanoré zanibar kucíc goijjí. Bicí cúndor gorí hoói aiccé dé honnán, añára Rohingya ókkolóttu Arkanot zodi zaibálla héndilla moncá táke, añáráttu ham yían baade ar honó ham nái. Añára duniyar mazé asé dé Rohingya ókkolóre dawotnama di feçáiyi, ze báiyain dé añárár dawotnamaré kobul goríyoré Bangladecór kemot lami aiccé, hítaralói añára solla mocuwara goríyoré aiyédde Septemboror 30 tarikor mazé héndilla UN or mazé hotábattára tulí dóribolla buli añára kucíc gorír. Toi hétolla zedún Rohingya ókkole duniyar mazé Rohingyar hál haliyotoré dekór, e báiyain ínottú yó bura guman nogoríyoré, bura bála nohoóiyoré, bout bosór gorédde kucíc gorédde héndilla manúic ókkolé noiya organization banaiyóre zeéñtte UN ottú ze ekkán Rohingyalla cúzuk der, cúzuk yían loibálla buliyóre kucíc gorédde, yíanoré kucíc gorí loi faribálla Rohingya báiyaindóttu duar aros goijjé. Maistor Kamal Husenor torfóttu yían aros goijjé dé, héndilla bála kissú guman goríballa buliyóre tará aros goijjé. Arakan Rohingya National Council ibáre zeéñtte refugee-r mataháte óizar, héndilla aám guruf ókkolór muhálefot Rohingyar activist ókkolé goríleyó, ehón refugee ókkolé ki saádde yíanoré dibolla razi óiye dé hétolla Rohingyar activist ókkolóre Bangladecót dawotnama loiyóre loizai faijjé, ziyánor uore beggíne ummit rakó dé añára kissú goríbar kucíc gorídde yíanot kamiyab óibolla beggílinor hañsé duar aros gorér. Ehón ziyán aám Rohingya ókkolé soódde ekkán ze jiníssán asé, hé jinísor bicí wadahat goijjé dé hísafe ze hotágun hoiyí, é hotágunoré tuáñráre proof hísafe daháibolla buliyóre nofarír. Ziyán thaim der, wokto der, wokto mozin entezar gorá forer, Rohingya koumolla Arakan Rohingya National Council hoódde ibáye ze wada ókkol goijjé Rohingya refugee ókkolór loi, hé wada borabor gorí zaibolla buli aám Rohingya báiyainde dua goríba. Rohingya refugee beggíne miliyóre goródde ham yíanor uore razi robbot óiyore duniyaidarir héndilla saáijjo modot loi Arkanor Rohingya koumor hókkoré wafesi loibolla kucíc gorédde yíanor wadahat diyé dé hísafe zeddúr zainní, zeddúr hotábattára loi buz faiyí, e hotár uore Rohingya báiyaindóre e hotágin hoó zar. Ar ze wadagín goijjé, wada híin óibo dé, wada híinoré ham horos gorí zaibo dé, héndilla ekkán biccác zaibolla buliyóre Rohingya ókkolóre aros goijjé. Táke aiyédde 30 tarík Septembor mac, ibár baade zaiyóre Rohingya ókkol zará refugee kemot asé, Arakan Rohingya National Councilor mataháte ki gorí zaibo hoódde, yían hétunot tuáñra duniyair mazé asó dé Rohingya ókkolé dekíba en hoiyóre wadahat diyé dé hísafe Rohingya báiyaindóre Arakan Rohingya National Council ibár babute e hotágan Rohingya báiyainde buz faibolla buliyóre tuáñrar hañsé e hotágun share gorá zar. Ekkán sowal óiye dé, Arakan Rohingya National Council, Arakan Rohingya National Congress dinúa Rohingyalla gorédde kucíc, ze torika loi fare hé torika loi. Uggúa Kongresor mataháte zadde óile héndilla Arakan Rohingya National Councilor mataháte zadde óileyó Rohingya koumolla ekkán bicí mortaba óibo dé héndilla ekkán jinis. Duwá organization duniyair muúntu alak alak torika loi nozaiyóre, dini party, dini nam ek óiyore Rohingya koumolla buli UN or 30 tarikor ze moukawalla kucíc gorér, yíanor mazé dini torofóttu miliyóre zodi UN ot zai faredde óile fura Rohingya koumolla buliyóre ekkán golden chance aibár mouka asé. Yíanoré part part goríyoré Rohingya koumor moukaré hárai nodibálla buliyóre Rohingya koumor foráleka danicuar manúic ókkolóre aros gorá za.